Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines Standard Time +9:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sa Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gidlamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ng tagpalamati, region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw Lunes, petsa 25, sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Mayo. Lunes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga mangin gabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining nga mga news team. Mata kag duronggan oras sa kagabihon. Ang atong sining nga patrol to crosswind patrol kay na pa nagadabiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Sa liwat amo naman nga bantayan, sa liwat ato naman himulsuham, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, sana naman nga mga eventualities from where the action is.
Ara si Action Jan Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang kono may area lang kon mais. Importante way lang Malaysia. Action Papang Nixon Tahom. Ang news center sa Action Radio Bacolod masami nagabantay sang breaking news flash report sa mga balita nasyonal, international. Buylog nato ng puwersa pang Lunes edisyon, Action and Defensor. Updal makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sel Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa labilin isa ka oras, 18 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Radio. Action Night Patrol. Una nga ba sa kato sa kapagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang CL Pito-Pito. Sa mag-asawa nga wala makabuo, kag luyag makabuo, para ini sa inyo. Isa man sa kapabakod sa ato sining nga immune system. Kung ginaubo ka, kung may arthritis ka, may rheuma, diabetic ka, oy, para ginisi mo. Inom kita adlaw-adlaw CL Pito-Pito. Mabakal ini sa mga butika kag parmasya. Ayaw lang ka mo magbakal sang peke nga CL Pito-Pito. Inablang mga nagabaligya nga nagapamalay-balay. Gabaligya CL Pito-Pito. Ayaw ka mo mabakal sina kay na piki nga CL Pito-Pito. Ang mga tao nga nagabaligya kag nagapamalay-balay. Para sigurado ang inyo ikayong lawas. Para sigurado kag urig nga CL Pito-Pito ang inyo mainom. Diri ka mo bakal sa mga kilala butika, parmasya, drugstore. Laking CL Pito-Pito, lagi kang panalo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol. Ang ini mga bahay sa ato sining pagpangalagad, of course, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nakahibalo-bala ka mo ng Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Himo ini sa certified organic ingredients. Wala sang preservatives, kag wala man sang artificial colorings, kag wala sang artificial nga baho. 100% organic, kag natural mangosteen extract. Manggaranon man sa powerful antioxidant, ini ang imo makuha sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ara dira ginatawag nga high oxidant or antioxidant sang mangosteen. Ang santon compounds makatap na naman sa ginatawag nga cell damage. Kani sa inyo sini nga pagpamalaklon, dulong sa mga grocery store, diin man nga malls, listahan para ikaw hindi malipat. Tandaan kita nga alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon!
Radyo. Action! Night Patrol! Of course, ay mga bahay sa ato sining pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Kung gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa iradikalidad nga mga medical doctors, kadtoi, Pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinakamapatian nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo siya balatian nga nadala, damo masaktuali balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan din nga butika, ilabi na sa tarang nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka katawag, pwede ka ka-text sa ila sila nga cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iladikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtoi, Pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. By the way, una nga bahin sa ato sa Malagad, may gabi dira sa kay Mama Bethelao, no? Sa Binalbagan. Kamusta dira si Mama Bethelao? Sa banwasang Binalbagan. Kabay pa nga ara sa mayong kahimtangan si Mama Bethelao. Of course, si Manang Bethelao da, kumari dyan sila, kumparing Nelbert Adlam, Toto John Berg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, kumparing Jekyll Jude dira kay Hado Aljan. Nene, lao dira, may gabi mga pampos dira sa may shell sa Binalbagan, permigid. Nagalagabong ang Action Night Patrol dira, no? Sa mga empleyado, security guard, kedan, kag sa accounting department, sa Biscom Binalbagan, aragid, pa urok-urok sila. Labi na gid si Miss Nora de Mebildo, kag si Mr. Levi Frias. Ang awardi kag mapisan ng LTO Chief sa Bacolod, my good friend Mr. Rioven Tampos, gapa urok-urok man. Si Rogelio Toto Catalbas, misis siya, ara na. Kabataan niya, check attendance man. Pati ang amon amigos, puno lunok da, gapa urok-urok. Si Engineer Nonoy Galunan da sa Binalbagan, Kabangkalan, no? Engineer Nonoy Galunan, kag Ma'am Julie Hamandres ang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan, baga pa urok-urok kidasla pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid ha sa kay Engineer Nonoy Galunan, kag kay Ma'am Julie Hamandre, All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan. Sa kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family, kay Mr. Roger Montalbo and family, ga pa urok-urok gido. Si Maninay Toto Chong sa Apple Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Always gida sila nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Ginatamyaw taman din si Hans, Marty, kag si Henry, dira sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Okay. Gapamati si Hans, si Marty, kag si Henry, dira sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Alinina kay Toto Samuel Castillo Armita. Sa kay Watski kay Trujillo, salamat gid sa imo nga pamati sa Action Night Patrol Program. Watski kay Trujillo. Nagalagabong man ang signal sa Action Radio sa Himamaylan City Police Office. Gapaurok-urok kami pamati sa imo mintras garubing. Bag-o naman ang destinasyon ni Police Major Romeo Vargas. Na-relieve lang sa La Carlota. Huwag siya ka bisita sa akon ba? Lipat na kutsuray gani mo. Hasta nga sang ulihi, na-assign na lang sa Himamaylan. Waay gid kami kakitanay sang akon amigo, Police Major Romeo Vargas. So swapping sila ang Himamaylan Police Chief na din natupa sa La Carlota.
Sa nagapamangkot kung may biyahe na sa Hunyo 1, way pa ni siguro way pa ni Pio kung mabalik biyahe ang Roro kag fast crop sa June 1 kay ginahulat-ulat pagtalisang city government, ginahulat-ulat pa sang provincial government ang pinakaulihing nga guidelines halin sa National Interagency Task Force. So sa nagapamangkot kung sigurado na may biyahe na sang Roro kag fast crop sa June 1, ina wala pasang kasiguruduhan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! So Clarex hindi pa Pio, wala pa sigurado kung mabiyahe na balik ang Roro kag fast crop sa June 1. Ikaron gid lamang adlaw Lunes, nagbalik na ang pila ka mga migranse, mga OFW naton, nagdagsa na sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental sakay sa barko kag eroplano. Tiini dako naman ni nga paghangka sa aton nga mga city kag provincial government. Kaya ang presidente may pandaman sa mga ahensya sa gobyerno nga dapat within 1 week ang tanan nga mga OFW nga stranded sa Manila kung nakakompleto naman lang sang mga kinahanglanon, mga testing nila, ibalik gid sila ora mismo sa ilang nga mga lugar sa tagsa nila sila probinsya. Di palak ang dole kapalak ang uwa ang DOTC nagpalalaks la sala Espiritu Santo nila itigin tagaan sa ultimato may presidente mo tanan nga mga OFW nga stranded sa Manila papuli o gid sa ila lugar tagsa ka probinsya at yun sinako sa ako di man sa alaman nila utot natong daw kung pabayaan mo lang kag daw hindi pa tagaan importansya daw kadamo pa balibat daw kadamo pa sa mga kuskos balungos di karon ka siguro nabatsagan man sa presidente daw hindi na maayo ang dalagan sa sitwasyon sa mga OFW naton nga stranded sa Manila apisa nga daw ang iban naglalapaw na sa quarantine period nila ang iban daw halos kulo kompleto naman ang mga dokumento nga nagapamatuod nga wala sila sang virus kadala nga sang COVID-19. Iban gani ito nga mga OFW nga nagabulusong dito na gani nagbalata. So alaw pansin pa tong mga nagabulusong ka nagbalata. Di man hulag man sila kalikon magkumpas si Presidente Duterte. Ito nakita na gamin ni Presidente ko daw damo gid nga mga OFW to na stranded sa Manila way labot ngati may mga ginapaabot pagid linibo-libo ka mga OFW halin sa ibang nga pungsod sila mga 40,000 pa tiyamak mo na kumani kaya na ang mga OFW nga na stranded sa Manila nga mga almost 24,000 tiamat-amaton gina sila pabalik na papauli sa ila probinsya sa sulod sang isa ka semana. Pero sa tuod lang mabulubudlay kag mapulupinot ang sitwasyon sang kada probinsya, sang kada syudad nga magbaton sa mga OFW pero hindi nila matalikdan. Kasi Mariota mo, Nigrense, Bacoleños, kaya lang alam mo na pabayaan sa atong syudad, pabayaan sa atong probinsya, kundi i-cater sila. Ang simple mo na actually ang ginayo sang city government. Simple mo lang ang ginayo sang provincial government. Sa aton nga mga returning Negrense, sa aton nga mga OFW. Although nga kamo klaro na sa inyo nga mga ginpatigayon dito nga mga testing, but diri sa aton probinsya, diri sa aton syudad sa Bacolod, may ipatuman another
14 days quarantine. So, hindi nyo na pagdingutan, hindi nyo na pagtagaan na kalain buot ang another patakaran nga ginhimo sa aton gobyerno sa syudad kag probinsya bangot inatanan para sa aton kayuhan, para sa seguridad sa inyo nga pamilya. Dapat kamo malipay nga bisan paano ti para Manila are na kamo sa inyo lugar o galing kati hindi pa kamo makapauli direkta sa balay nyo, mahakos ang pamilya nyo tungod na may policy ang syudad, may policy ang probinsya nga ipaidalong kamo sa another 14 to 15 days quarantine. So inyo lang inaintindihon amo na silibla sa aton gobernador, sa aton city mayor, intindihan na lang, buligay lang kita kay bisan mapulupinot para sa syudad kag probinsya sa kakulangon sa mga billeting center di nga sarang masudlan sa aton nga mga OFW, mga returning migrantes from Manila, pero at least bisan paano nagatinguha ang aton syudad kag probinsya nga maka-accommodate ang tanan nga nagalabot. Diba, ko kag aeroplano ang sakyan nila sinikina, matiko ini ini gabi ito may another aeroplano pagit nga maghugpa. O sige na ni, wala ni untat. That's why nga ti gapalitik man aton nga gobernador, aton nga city mayor kung paano ini sila maplastar sang matawhay. Kag sa mga kauturan aton bala ni Grense kag Bacoleños, abi mo tatinyo ng halaka pasaway bi. Social distancing abi kag soksok ka face mask, budlay gid. Okay, na sulusulobra naman 200 sa nadakpa, no? Sa Bacolod alone. Huwag social distancing, huwag soksok face mask. Ang record sa DOH sa bilog ng Western Visayas, 14,319 na ang may kaso sa COVID-19. 3,323 ang naglayo, kag ang nagkalamatay naglabot sa 873. Hindi natablahala ka pa sa wibla, simple nga pangabay sa gobyerno. Face mask, social distancing, tig-agid, bunano na nga. Para initaran sa aton kayuhan. Ang pulis hindi na maguntat ka saway ka kung daw bulubudlay kag pinot gid. Arestuhon ka muna. Tinibala na kaladakpan sa social distancing kag sa wala pagsoksok face mask. Habi nyo 12 hours lang na nga pag-hold sa inyo. May mga kaso kapag ka tubangon sina. Habi nyo may kamo kaso tubangon sina. Magtulutawhay na kagway na COVID-19. Kibot ka mo. May kaso na ka mo. Habi nyo kag ginadakop-dakop lang ka mo kag ginaistorya kag ginapatinal pinakahura sa compound sa mga police station, if not sa mga gym natin sa barangay. Habi nyo, libre na ka mo da. May kaso ka mo na. Habi nyo, hindi na mag-reflect sa mga NBI records nyo kung magkaka mo NBI clearance, police clearance. Ma-detect na bla. Kaya nga, kaso ginatubangon nyo. Habi nyo kay sulo social distancing violation na nakapagsoksok wala sang face mask. Habi nyo, ay kamo kaso tubangon. Ay, oo. Nala, sige, gid. Nali, magkuha ka mo police clearance kag NBI clearance. Problema nyo, gid na. Kaya ma-reflect ina ang kaso nyo. Ngita mo katol nga kasimple mo lang sang pangabay sa gobyerno, tig-agid, budlay gid, social distancing kag soksok face mask, pagwa mo sa balay mo. Mo pa nga nagka-problema ang gobyerno tas ang kung paano makomodate ang aton nga mga returning ning Grense nga mga OFW. Kamuya nga tawhay na ang ginayo sa gobyerno, soksok lang sa face mask kag social distancing, budlay gid.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:30 na. Si Aksyon Jan Diaz, Patrol 2, nagtutok isiling nga kaso sa paggalabot sa aton nga mga OFW sakay sa barko kag eroplano. I-check tang pinaka-latest ka report sa aton siling nga Patrol 2, sa aton siling nga Crosswind Patrol. Hopefully naka-plastar na nga aton nga mga bakulinyos nga mga returning negrense kag OFW nga ginhaus sa piladiri ka mga eskwelaan guro ti laban-laban. Pension house gini ang ila sining kantuan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Jan Diaz sa Patrol 2 sa report. Jan, may gabi. Jan, please come in. Maayong gabi, Aksyon Eric. Sa pantanan nga mga ka-aksyon, ang Patrol karon live na live kita nag-report diri mismo sa Tubang, sining isa naman ka hotel. Diri ba sa may Golden Field, Aksyon Eric, sa may Barangay Singkang Airport, Surad sang Bacolod. Okay. Sa may Tubangan, diri sang Moonlight, Moonlight Inn. Ang paboritong puntahan ni Papang. Dala sila ginhouse? Dari sila ginaos. Amo ting sadya karon nga gabi, no? Kay tanan nga mga taga-probinsya sa Negros Occidental, mga 98 ini sila diri Aksyon Eric. Ang halos diri sa ila ginsulod na ara na bitanan sa hotel. Jan? O gari Aksyon Eric? We're talking Negros Occidental, including Bacolod? No. Ang Negros lang giniya. Okay. Ang Bacolod, ya? Ang Bacolod lain sila nga pension house. Okay. Pero ang Bacolod, wala na yung problema? Ang na yung mataro Aksyon Eric, no? Karon nga ang super flight nga nauna nga batch Aksyon Eric tak nga alas 6:30 sa gabi nagabot diri sa may Bacolod Sila International Airport. Ang report nga aton nga nabaton kag ang record ang nagabot diri Aksyon Eric 156 ka mga pasero sinay super flight. 98 diri ang para sa probinsya sa Negros Occidental kag from Sila Airport diretso diri sila sa may Condotel, no, diri sa may Singkang Abe. Ang 63 naman Aksyon Eric, ang diretso naman sila sa may Graciano E. Lopez Elementary School sa may Barangay Tantay 1 kay kung saan sila nagapatigayon. Una, silang ginatawag nga briefing, orientation kang pagpangatag sa house rules before sila Aksyon Eric i-transfer sa pension house nga na-designate para sa ilabot. Silingon, hindi to sila pag-i-quarantine sa may skilahan. Sa ato lang ang mga ka-aksyon nga pagbasa lang sa title ng ara sa skilahan, abi nila dito na quarantine. Nga na sugpon, dra lang niya ang orientation, pero hindi na sila yung pag-i-quarantine sa syudad. I-quarantine sila sa pension house Aksyon Eric. Okay. 63 na. We are talking about Bacolod, never ang why pa diyang probinsya, ha? Ang probinsya ari sa Condotel. Ang probinsya ari sa Condotel. Pero ginistorya sa Subong, ang Bacolod lang ni Anaya, why pa diyang probinsya? Yes, Ako na ginaklaro ko, kaya basta ba magsinamo tabla karon? Sakto na, no? So, ara sa bong suskilahan, ang ongoing pa, sige, patubtub sila nga matunion, nagapanyapon to sila, while nag-conduct ng orientation, si Councilor Israel Salanga, ang taga-City Health Office, at kay na si Dr. Maria Carmela Heinz Solik, at si Dr. Grace Tad Aksyon Eric, nga nag-ongoing ang ila orientation sa may lugar. So, parang nga, Patol, ari kami live dari sa may Atubang sa Condotel Aksyon Eric. Kulang tawon ta dyan, going back sa Bacolod, kulang tawon ta ang set up sa Bacolod so far, daw why naging man problema? Why problema kay may ara Aksyon Eric Bacolod preparado nga pension house kay in galing kay ilagin na process nga before nila dalon sa hotel kag dito na i-quarantine gina-orient na anay nila sa isa ka lugar. Dapat lang. Okay, para nga mas plasado kang makita nila tanan. Kay once kung magdiretso ka na sa hotel kag dito ka mag-orient wala sa enough nga lugar or space dito nga para mag-inistoryanay ka magaan nimo nga instruction while nag-observe sila sa ginatawag nga social distancing Aksyon Eric. After sa orientation nila, gina-practice sila nga may disinfection sila sa mga lugar nga ginalinan sila sa grupo? Yes. Amo ginagilobra before sila mag-abot, disinfect danay. Tagali nila, i-disinfect sila liwat. I-disinfect liwat ang lugar Aksyon Eric. Okay.
Amo na usually ang nagakatabo ko na makadto sila sa kabadugat nagakandak sila sining ila naman nga orientation before, during and after action direct, no? Okay. Now, amo ning nagakatabo dari karon nga gabi. Ari naman kami sa may agwa sang Condotel gid mismo. Kung sa diin ang probinsya naman sa Negros Occidental 98 ini sila dari sila action direct i-house. Ang natabo dari karon nga gabi isa pa lang di ka police ang na-assign. Supposedly dapat damo-damo giban nga mga kapulisan na napa-assign. Okay. Ang ibang action direct almost 80% to 85% ato na yan sa sulod sang sang hotel gid mismo. Okay. Ang ginaobra to nila sa sulod ang ilang mga bagahe, gamit, ang kwarto nila ginakadtuan nila karon nga gabi. Ang problema dire kay inisa nato nga pagpakigangot kay Attorney Refrando Diaz ka tukayo ko Diaz, Attorney Refrando Diaz action direct ang sang provincial legal officer sang probinsya sa Negros Occidental. Isa diri nila ka concern amo sini. Initially, ang Condotel, 75 gid lamang ka mga kwarto diri. But sila ko ng taon, 75 lamang ang ma-accommodate action direct. Na kayo ang province nga kung mahimo, pwede nga mag-sharing. Mag-upganay, bala may sharing sa kwarto kung may duwa ka room available para hapos action direct. Okay. Ang problema, diri iba hindi mapasugot. Diyos. Hindi sila mag-go sa kwarto, hindi sila gusto nga mag-sharing sa iban. Pila 75 ang ma-accommodate? Initially, 75 ang ma-accommodate. So, mga almost pila? 25? 20 ang 28, wala? 23. Mga 23 action direct. 23. Oh, Yes, siguro yes. sa 23, guro nga nabili na sa 75 ka kwarto, siguro hindi man natanan sila ng 75, guro hindi man na mag-share? Oo, tigalin kayo hindi itong iba niya nga, nga mag-share action direct. Gusto nila tag-isa, gusto ko ng kwarto, bala. Kaya mo nang ginaproblema ni Attorney Refrando Diaz, ang bali, subungan ta nion, kung tani, nga ura-urada, naging pauli, tani may sundian nila, kag mag-comparar na, Kung tani man. Oo, kung tani, nga, kahit temporary lang man mo. Ang atom lang ang mga OFW bala, hindi makamuhalaan ay pa inablang demand gibla pagarbugid kay sa una bes kita pagbato sa atong probinsya syudad di medyo may kabudlaya siti karon kita tagigitagaan yung pagiliwat problema mo nabla nga pwede naman lang gani ka guro ka share anay for the meantime di bla dyan. Oo, pwede gid action direct. Kaya for example, may distansya man ang iligdaan mong Correct ka amo lang ang pinaka kung may distansya laman mga 1 meter ang iligdaan do wala gid problema. Importante ang hygiene kay ang expectation diri gani nila ining mga nagapinauli ni negative na naman sa may swab test for Manila. Kagway labot na dyan nila nagalabot di guro na guro isa man na sila ka kwarto guro do tinapa man na sila guro. Dikto sa lugar nila wala na to na ibaluan kung ano nila nga sitwasyon dikto. Oo, inaya siya ka kwarto lang gayo lang ilang kung pwede maduha ka mo da para makobundate lang ka mo budlay kid hindi kidi ba magatag konsiderasyon now. Amo na ang problema dara action direct kay tikon pa balo naton ang gobyerno kabalo kagay pa balo sila sinilang hapon mo pagkagabi nagabot ini sila nga 98 so tiyawang kami pa ita hotel para isulod mo sila kundi sila makinadto kag patinere action direct kay kalabanan wala pa nag-ooperate ang iban nga mga hotel iban nga personal wala pa nag-ooperate importante diri may tiniran sila kung tani amo na pinakapuntos ng gobyerno may tiniran sila maakomodar sila sang maayo. Pero for the meantime, i-gontaon nila ang sharing sa kwarto. Pero within man niya, nga nag-observe man Japon sa maximum health standard action direct. Ang kwarto na naguro may mga aircon man na electric fan? Yes, aircon ni tanan. Tanan kini aircon. Wala na problema, guro hindi ba na maginot? Amo na gani actually kambal ni attorney, ang bala hindi man na problematic ang kwarto. Wala na problema nga sa isa ka kwarto, duwa ka mo magigda. Hindi man na guro ginot da, bari mga tao ning binsidyahan na. Ang ginayom na sa probinsya kasi syudad insindihan na yung nagagbuligan na yung mo. Oo, amo na na-action budlay gida. Amo na budlay kung kisabla mo. Do hindi may mo. Ari blang confirmation attorney Refrando Diaz. Naging iba ng mga tao sa sharing na ako sila. Gusto nila isa na kwarto sa di katao. Provide na kami kwarto sa po para sa tahan. Sila sa buong kapitan. Action na rin kamatuambal ni attorney, no? Nubo lang nga gin-record naton kay may gina-asikaso ya gid yo. Share lang anay sa tululugan anay. Ti ano why gid sa mi nag-share aw? Hindi gid sila kuno mag-share. Kada sa 75 sila ka na accommodate, wag isa may isa sila nga mag-share bisan sa upod lang nila.
May sa 75 action na rek, may gusto mag-share, gid man niya. Oo, sa 75 ko na, hindi makubudit nila share kada isa silang nabili nga sobra 20? Gala pa man kung action na rek, wala siyang gusto nga mag-share eh. Amo nang pinaka-ano. Next example, pwede ka ka-share sa ako na iba naman nga gina-offeran, hindi gusto mag-share. Doon mo na blang kakatabo. Ay, sus. Subong may ari pa din nabilin sa gwa, mga pila na sila 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22. O sakto git, 22 pa din nabilin sa gwa, nga wala pa nakasul. 23 nga, pas babaw. Oo. Kaya mo ganigurong 23 nga wala sa 75 to kwarto, di nga available, posible. Amo pa ning ari sa gwa. So bala man sila kay nga magsulod, hindi sila magsulod, no? Kunti ka pila din magbalik-balik ang tiglawas ng probinsya, amo na problema diri sa ila karon nga gabi kay tiano na oras ari pa din sa gwa. May manog abot pagit naman ako sa 9:30 ari na nakabot na siguro ni. Tiara na. Tiyan mo pa na problema ay ano man nga aton nga mga OFW man di makinchinti man. Kaya mo na di ang ila palaligban kay nakaabot na ang bus bag wala nakadiretso naman to sa may makulot sila airport pamangkoton naman naton karon na kundi naman sila pang dalon sa rek nga hotel. Hindi ko ba siya diyan dyan nga kagamay man lang sang ayo sang probinsya no nga mag-share silang anay tig-agi daw budlay gid. Tamo na isa ka pamangkot gidira no. Hindi na kamo anay bila bahala na bila ka pagarbo bla na pinagusto bala sa sinigat simpo sa pandemic dapat isa kag isa mag-intindihan ay ka magbinuligay. Oo. Hindi budlay gina sa ka kwarto, duha ka mo da. Hindi mo naguro mabudlay kay aircon man. Oo, may kompleto man na. Ti kun tani nag-share na kamo tani da subong tani kun nakapawa na kamo direkta darang ing ara sa darom tani nakapawa naman tani sa babaw da. Gani amo gina. Ano man yung sitwasyon nga. Di subong ko gina isip-isip pa na di sang taga-province so. Kita mo, ara naman may mabot naman ng eroplano naman ang pamangkota di naman na paslak sang probinsya na dang ilang maalabot naman ang hotel karon sa kagahon ko karon sa ining gabi. Gani. May gidang kapay sa akon. Ako? Oo. May nagapay di sa akon nga mga OFW. Kaya mo gini nila pinaka-concern mo. Basi ka ba nito sa ating Facebook live? Gusto ka nila magpa-interview ako na rek. Oo. Tika na kayo hindi man to pwede nga magpalapit. Ay, hindi pwede. Gagapabay-pay sila sa imo? Oo, gusto nila mag-atag sang sigurado ko ga-monitor sa ato. Ano mo na bilang ayo ta sa mga OFW nga ari subong diri sa Condotel, no? Ang atong ginayo sa share lang kamo anay bala. Buligay lang kamo hindi na sa sininga chimpo hindi tanay halagi anay ka pa garbo bla kag pa kwan bla pa iya bla kay ang ginanalantaw tadi. Nga total ari na kamo sa inyong lugar gali kiti di mo mga pulis balay nyo, no? Share lang anay. Jan? Ang share ni Jan na dula, no? Ma-share kita sa tigron. Anyway, ito mo na blasiling ko, no? Sa aton nga mga OFW, sa mga returning negrense naton, please, ayo ta, intindihan nyo ang aton probinsya, intindihan nyo ang aton syudad, nga mga opisyalis, kang ginayo sa inyo, hindi ginabudlay, para initaran sa aton, nagson Jan? Yes, action na Rick, no? Wala tonto sila, sila Rick, Pero sir, kamusta na, sir? May rejection Rick, mga pila ka mo? 7 ka mga taga-province of Negros Oriental ka mo. Dumaguete laylain nga lugar, no? Arig di sila, nakaupod sila sa sweeper flight kaina, nga 6:30 nga nag-abot. Taga-oriental na? Oriental ni sila, ya. Bilog sila sa oriental? 7. 7. 7 sila tila gamit, ari dere. Na-disinfect naman ni sila yung gamit. 7, Butchilingo, 92 lang ang iya sa Negros. 7 ang iya sa Oriental. Yes, probably action na rin. Okay. And then, ang gina-problema, dere, kaya wala sila sa lakyan. Inang 7 mo, inang 7 na, ang nasiling mo, amo pa na sila wala kasalod sa kondo? Hindi na sila magsulod, kaya hindi na din sila magtiner. Oh, di na sila magtiner? Bali, lain, pag ini-action rin, wala niya labot sa 98, pag ito ya. Oh, buot sa lingon amo ning excess Goros sang Negros kag Bacolod. Medicinal pagit 7. Excess sang Negros kag Bacolod. Excess sang Negros kag Bacolod ka nagsakay sa eroplano kung sa barko? Sa eroplano. Sa eroplano. Oo. Okay, 7 sila kabilog? 7. Okay.
O sir, OFW man diay ka mo? Tanan, OFW. Din ka mo pa-province, pa-oriental ka mo? Pa-oriental kami. Ano daw sa ato sa instruction? Ang instruction doon kasi walang biyayang Padumagiti. Kaya doon kami sa Bacolod kasi may mag-antay ng uwa sa amin dito mag-arrange para dadalhin kami sa boundary doon sa may Kabangkalan. Okay, ibig sabihin may naghihintay na doon na may nag-antay ng LGU namin doon sa may boundary. Sa boundary. Ang problema lang hindi sila makapasok. Wala kami kung hindi sila makapasok. Ang gusto lang namin kung may magkati sa amin sa may border. Ano ba sabi ng province kanina? Nakalusap na sir. Anong sabi ng maliit? Parang may protocol kasi sila, pero ba? Pag-usapan muna nila yung border to border, mga ganun. Kasi yung terms okay. Yung internal agreement nila between two borders. Kung ano mangyayari kasi hindi makapasok sa border ng Occidental yung sasakyan mula Oriental. Parang ganun to, permit, parang ganun to. So ang mangyayari, hintay na lang yung OWA o yung sila yung mag-usap muna? Nandito na yata yung OWA ngayon. Nandito na yung OWA, kapapasok na? Pero maganda yung yung government, yung namin doon, sila mag-usap ba? So for the meantime sir, maghihintay lang muna po kayo. Okay lang muna po. Okay lang naman, importante makauwi, no? Oo nga. May pa ning taga-oriental, kansindi, Nag-oriental, di sila matilog sa, matilog? Matulog sa ikadigas sa matulog dyan? Wala po ang ginila nga may service at mga oras, auxiliary. Okay, good. Timay man na yung taga-oriental, kansindi man. Sir, hintayin nyo na lang. Hintayin na lang namin. Okay. Ilang buwan kayo nag-test doon? Ilang buwan kayo nag-test doon? May 2 buwan, may 1 buwan. Nag-test nyo nga, no? OFW, anong trabaho? Anong trabaho nyo sa, sir? Sa construction. Construction worker. Saan po? Kuwait. Okay. May nag-istorya na Direk, I'm from province. Ang problema nila, ang salakyan nga madulong sa ila sa boundary sa Kabangkalan. Kaya mo problema nila sa lakyan nga magkadto to sa may border action na rin. Sa lakyan nga madulong siya dito sa border sa Kabangkalan? Yes. Oo. At apos na ba naguro kasi may mga base, may coordination mga naguro dyan? Oo, ang problema siya hindi pa nila maikot dayon ang oriental. Kay may ginahikotar pa to sila sa bagay, oo. Nagabot sila hindi pa rin ito matagal ang importansya ng oriental kaya ang ginahinga muna karon sa taga-Negros, taga-province nga tani ma-accommodate anay lang taga-Negros blaya nga 99 bida. Oo. So ang natabo diri ang balsa taga-province of Occidental, masulod man sila anay, kaya akomodaron Manila o sa Occidental anay. Dak ko nga gabi pasod lang sila anay dak. Kasi karon ko na rin lang hindi pwede nga rin sila. Oo. So meaning accommodate nyo lang sila. Oo, itanawon na rin coordinate tapos diin na sila mabutang. Kanon man eh. Kayo kasi wala ko kabaluari di sila. Gani. Bali taga-provincial health office is action direct. Why kabalo si Doc harag na sa sagwa ng 7. Oo, okay, kabalo ka ma. Yung maning taga-oriental, nga nagpamusibusik kasi sila nag-facilitate sa ilang kaugalingon. Nagtipon man sila nga pito, no? Tapos, sila man yan nag-coordinate sa taga-province. Nga, sir, din kami makadto na yung unamon. Di na sila nga pito, ginbalik sa sulod to? Hindi pa sulod sila dahil kaya ang bal ni Doc, kapunog na di sa bakon dari ko magtiner. Hindi makamati magtiner, before ka may facilitate sang salakyan karon, sulod na nakamulat kay kabudlay kung dari sa gwa, no? Kadag ko pa sa mga binagtong nila nga dalado yun. Ahay. Pero ang 22, aksyon na rin, kaya ka mga negrensiya, kag Occidental, wagi siya nagsulod Japon na. Oo, tinano naman, bona naman ang ibang hindi kajindi, nga tani share lang anay, Gani, ano? Wala ba ito ibamangko si Doktor kung ano ang matabo na siya na nabili mga taga-Negros sabay kasulod sa condotel na? Ito na siya nagsulod siya kay Sako man siya. Di ba pangita ko, di na ito ginang kasinyas. May kasinyas si Sako nga mga OFWs Nagpalapit ka sila? Why? Ali kami sagwa. Ginapalang ko, dari lang kamo sa may guard post, okay, may ari din nga dako actually nga lugar. Na pwede lang ko yaka-stretch sa akong kamot, ang balambala kamo dara, mang disinfect na tagaling katapos. Pati ito kayo na, ang sa may sa syudad sa Bacolod, ang nag-abot actually sa may Grasano Lopez Elementary School to kayo na,
pagpanaog to sang mga OFW, malamon, basta picture lang kami, hi, wave lang kamo, hindi na kamo palapit sa amo na, kaya ma-discuss siya. Ano, karoon nga gabi, ako Hindi lagi magatag kumpiyansa dyan, Gani. Ay, amo na nga hindi na tagid mag-connect ba sila lapit? Oo, actually, why gid sila nagsulod yan, nagbinungko, gid sila sa gwa diyaw, tiga-tiga. Gani. Galingan ulo, di guro sa province sila. Ang bakulod ya, okay na to ya, kalipay kita nila nga nakapulis lang ya. Pero take itong kalipay nila surrect, no? Anyway, muna karon Dre, gina-contact na to si Councilor Israel Salanga, karon nga gabi, kaya ginakuha na to ng confirmation kung naka-landing na, naka-arrive na ining Super Flight number 2 ni Action Rec. Kaya duwani mong sa karon nga adlaw. Tikay na sa nga gami nag-abot man to ato ya barko to ilagin sakyan. Plus karon nga gabi may nag-abot pagiduwat nga pa ni mag-uman ati sa Johnny may ikatatlo pag nga batch. Buwas Action Rec mi anak pagid. Kay ano ni ng 25, 26, 27 Oo. Papulion ko no tanan nga mga OFWs mong sa may Bacolod kag Negros. Kaya balik Councilor Ising ang i-estimate diri sa Bacolod pa lang mga 300 lang man ko no Pila? 300 kuno ka mga OFWs na ito ang problema nila kitaan nila sa available nga mga pension house kag in. Tiyara, na problema naman na At tika maayo ka di, kaya ginapakinggaan nila pagkaon ako sa ko, gintatap man gid nila Gintatap ka na province sa Taga-Oriental, sa Tikenchindi man sila mo. Ang galing kaya ang nabilin di ay abot sinilo nga, di ka mo maayo ya. Sige lang, karoon ng balikata na sila doon karoon kay Ino Kabudlay sila. Pila pa na bilhin sa Guasli mo? 22? Mga 22 pa rin sila. Ay na, tumigil ka tag pabor? Duway pagid. Budlay gid ba? Gani ka budlay, para sa province, budlay gid ni. Kay may maabot pagid to subong. Nami yan sa Bacolod nga set up, kay may aras lagi na kuha na may kuha sila na ang term nga ito kaya na dyan? Orientation, briefing. May mga briefing, ginahimo yung syudad. Gani. Unlike yung province, gulpi, kapag saluda yun, tamo na ang budlay. Oo, amo na ilang nga protocol. Si Council Ising, hands-on man to sa piyak Pero dito sa Councilor, sa gito, ang iyang Superman attire, suksok naman to karon nga gabi. Kaya bala nga daan sa kung bawal ko na ma-stress, bala nga da ako mag-inabot sa tanan, basta hindi lang ma-stress. Kaya. Bani? Oo, galing kay amo na ng Mayo naman sa Bacolod kag province kay ang mga hotel kag mga inn or pension house nga ginaayo nila kag ginpapanawagan nila ng ligad nga kung pwede nila nag-accommodate gid man Action Rec wala na pasalamatan nila kay kung wala sa jagid naman isa naman dyan ka binatikos naman din perte naman ini. Anyway, problema na dang kwan ang iba dang away kasulod pa. Oo, mo pa ni problema nila. Why gid sila nagsulod? Yan, nagpungkok gid sila sa Guayas Way Fountain area. Doon kapakita, gid lang hindi sila ya. Hindi sila hindi sila magsulod. Hindi sila magsulod, hindi sila mag-share. Hindi sila pa sudlon, hindi sila pa i-share? Hindi sila. Ginapa-share sila sa province, pero hindi gid sila ya. But silingon, sila gali nga 22, hindi sila mag-share gali mag-upod? Hindi sila ya. Ay, kanano na nga. Oo, kay Tigambal yung province, nga share lang kamudanay, kay para subong lang, nakikulang ang kwarto, dili para isa lang sila bala, no? Ang nagit na isa lang ka hotel, Tigambal, iban hindi kami hindi kami mag-share, kay gusto naman isa. Kung hindi sila kagaduwa na man tululugan, na dili sila tulog sa gwa Gani, tiyan mo na ko amot. Agwanta sila amo na yung worst, kinadakaroon. Amo na ang gusto lang nila kay kita sa media kita laman di sa naga-live coverage karon nga gabi kita di ginapay-pay pa nila tigamba kung layo lang hindi man sila mapalapit di gusto nila interview mo may distansya ka mo to distansya to kapit ito nga pa kabit-kabit sa kamot ko gani kilo layo kasi dapat dito mabatian ang guys kita mo si Anto diba si Jan nagpalapit sa Taga-Oriental ay anyway, amo na Action Rec no ang sitwasyon naton karon naman diri nga Capiz area gid mismo sa may condotel sa tubang sa condotel. Din ko ana sa statement kay kagapon dai nagabot man ang taga province, mami nagabot aras mo sa Mambukal mga 68 Action Rec. Nagpakigango kita to sa isa ka
OFW ang ato to subong nagatener sa may mambukal. Kaya bala namin man to kuno kay buffet gito kuno ila ginakaon man niya. Namin pa to kuno kay aircon tong kwarto, tilo ginakomodar sila sang maayos sang probinsya sang Negros Occidental. Ini-isa na siya ka OFW, nga isa naman ka manunodlo. A reaction na ito ng interview. Ojo. Bulyong? Budyo? Action na rek? Ang imo udyo, bulyo mo? Hindi, action na rek, I think. Ano na-process ang inyong pagpauli? As I've called your station before, I contacted CIMT and of course Doc Shepard, Kalian. And if you're asking for the requirements, it's still the requirements that was provided by IATF, and we need to comply with it. First and foremost, barangay clearance, barangay quarantine certificate, any health certificate from any LGU, rural health unit na they are providing na you are fit to travel and you're let's quote it asymptomatic, no, wala kaya anything in your then you're allowed to fly naman. Meaning dito sa Manila pa lang, hindi necessary kung nakuhaan ka swab, as long as asymptomatic ka, okay lang, gaan ka nila certificate. Actually, the swab test or rapid test is also a requirement. Pero not everyone can get it naman, hindi man tanan-tanan makakuha. Because of, number one, quarantine pass, ang iban wala, ang iban layo, ang iban hindi siya kakuha. So, pero most sa amon, niya kanya rapid test. Pero ako naka-RT-PCR test ko yan. Okay. So, ang natabo is pila ka weeks ginulat niyo before nga natigayan ka mga makapauli? Well, with the talk, I'm with the talks with the PIO and the PIMT. It took us around maybe 3 weeks to 1 month before we confirmed the flight. Okay. Pero at least, sila ang nag-cater, sila nag-andos ang expenses for flight, no? Yes. The first, as what I have heard, we were asked to prepare 7,000 pesos for the flight. And up to this moment, wala pa kami idea if it's going to be waived or we're going to pay half or part of it. Okay. So meaning sila lang danay, wala ka maging pagwa. Yes. And then right after, diretso ka mo sa may Mambukal. Yes, diretso kami di sa Mursa sa Mambukal. Kay sa nabalaan ko, before kami pasudlon, ginalapuhan kami anay isang sulfur. No, kidding aside, so pag-abot to da, mga pinakamakabilog. So pag-abot naman sa sa NAIA, sa Silay Airport, we are 78 passengers, but there are a few people who were they contacted their own LGUs, and their LGUs naglakap dara sa airport and ninikuha sila. Okay. So right now diri sa Mambukaw we are 68. 68. Okay. So ano dong sitwasyon ninyo? Kamusta ka mo da? Uy, para lang sa babalal, sa tanan-tanan, nga pamati, subong sa Negros, ha? Ari, record mo, ganyan ng bonggang-bongga. Ang pamati na subong, if you're going to ask us about our condition, especially us, nga mga halin sa Manila, tanan-tanan kami diya bongga, ang amon accommodation. Number one, air condition, ang amon mga room. Number one, ang amon mga food is bonggang-bongga, kaya nga, amon nga is catered, no? May catering services nga provide. Okay. My district and everything, and we are provided with everything that we need. If we need essential goods naman, they manage naman to put a post man dire na may mga tao nga gabantay nga kung gusto namon magbakal sa mga gusto namon, we can ask them to buy for us. Okay. Meaning worth ang wait ninyo. Yes, worth the wait, good. And actually, ikaw na ang pagpayag sa isa ka overseas Filipino worker nga nakapauli na sa probinsya sa Negros Occidental kahapon, kakaroon ara dara nagatener sa may Mambukal. May ito kay buffet sila tuti. Salamat dito siya ang balagani kabay. Pagabot nila gilapuhan sila ko dito sumago sa sulpor dahil sa kuan Mambukal para makuha mga kakaos lawas lada. Pero ganun problema yari di sa kuano sa hotel dia sa isa dio. Kabalo ka ko lang natabo. Naglalisay right? Dilalisay wa. Lalisay ang taga-province ang mga OFW da. Sa explanation nila, hindi kami ay butang mo kami nga duwa sa isa kwarto. Hindi niya mo. Kami mabayad. Do mo na ilang statement of sa rekta. Tama lang. Mayara kita tao nga di ka intindi, no?
Oo, wala choice gini yun. Ti ano pagbayad mo na gani kay ginawa na gani sang why gani sang hotel nga Bukasubong. Gani amo na gani. Why sang hotel nga Bukasubong, why man sang pension house nga Bukasubong. Kung imbuksan gi man ng condotel na ina para sa inyo tani ina. Oo, para gini sa ilang pagbukas diri. Oo, kag ina wala man na bayad kay ang probinsya ang mabayad sina ti kita mo marason pa tang ibang ara sagwa nga mabayad kami ti. Oo, amo na blang hindi amo na nga hindi prinsipyo. sila kay intindi nga amo na ning problema ang syudad kang probinsya at sila daw wala lang sa bungong nilang ginahimo nga I mean in fairness man sa aton province. Gani man. Isipa Pero bla kaon man din sila wa kinapakaon din la sa Isipa buwa. bla sabton ka pa imo nga ti makasarama kami magbayad ti amo gani na na question ti ang question ko why kamo ya tulugan diyo. Sa ginanaw nga reklamo kay nato. Asa gijaya? Lagi sakit ako ti arid sa gwae daw. Pero mga tao kung isab lang nga kabudlay painsindiyon Blackson dyan no. Hindi why man taga generalize da sa tanan nga da sa kondotel no kasi sagwa da pero kung isa may mga tao kung isa may mga may iban kung kaisa hindi makay tanan hindi kay hindi bala sang ginahimo na sa syudad bala o kung sang probinsya bala. Oo, tinabuhin na naman wa hindi na 22 ni mga 10 na lang siguro pang no. Ang wala nagsulod pa nga nagpasugot sa sharing. Oh, tiga budlay ka na nga nano nga. Ha? Masulod na sila ko no? Masulod na sila? Ginayo naman ni Goro, adot na ko na matabunin, pero arigin sa Japan sa guaga tenerdi. Ti kung di sila masulod ti sila tulog pa gwardiyan ng pulis galing mo. Gani may pulis na din nga na-assign karon gabi yung pulis may mo. Pila kabilog pulis da action dyan kaya sila mo kaya isa kabilog da. Duwa ka pulis? Okay, ti ora-orada niya ko ni proper pa deployment augmentation mo. Inang pulis tayo iyap ka ba ko na kung province? Iyan ka province. No po na. Oo, mga ilan daw kay police captain Novelito Mariano, bla ang suragi na do hindi na ko no ma-atipan niya ko galingo. HPG? Oo, HPG. Nagano sila yaw? Sila ni escort aksunerek. Ati ba na problema, escort mo lang na yabi ko sila gyang ang kwanda ang barakang. Oo, man. Province duwa ka pulis ara dati kulang na eh. Oo, gani kulang git. Dapat mga 5 na sa tani. Oo. Usually gani 7 actually ko 8 eh. Para blang ang iban baka pa why man bla por pila ka hours bla tapos buros lang. Oo. Ano? Oo. Diyan ang kondotel na, I mean ang pulis na sa entrance ng kondotel? Yes, sa Sunarek. Okay. May guard man may guard, may police pag naka-assign. Isa ka guard wa ka pulis. Oo. Pero kulang ro na, no? Kulang gini kay para ma-maintain nga wala may makagwa, bala dapat damo kini di police. Why ka live video da dyan? Ha? Why ka live video? Why kay pag-abot ko sa dek medyo patayan ko di kay ina kay ari pa di mga salakyan pag-abot to gid. Pagka talaga black concern lang si ano, ang interview mo to sa taga Negros to, basta importante layo to ha. Oo, layo to sa dek. Basta layo lang kay kun ako basta hindi mo ko magsakay sa patro ko ba taxi lang ko karon niya. Layo to. Bahala ka mo daw duwa ni Papang. Kami pa yan. Naka-disinfect mo kami. Ang baga nila mo, kami ka palapit masyado eh. Oo, hindi ka mo magata kumpiyansa ni Papang. Ilabi na si Papang kasi Papang diya alamang kuan niya ginamag niya kan germs mo. Si Papang di butlan niya. Patin kung dutlan siya ka na ginamag sang germs. Sa ginamag ka germs? Oo, kamo ka dito sa salo sa patrol, sa magalan sa patrol to. Ari di siya. Nagupod mo sa imo sa pag-ilong interview da? Away na. Hindi na siya papop. Da gani. Gani. Delikado. Bayo ka tasmato sa susulpol sa mambukal kiti. Okay lang. Gani man. Wa siya ka tasmato sa susulpol sa mambukal. Hindi ka malo ka na i-blouse sa pagkatawag Golden Field. Na-miss siya, na-miss. Na-miss ka na. Amo na guro nga bisan budlay. Guro na palapik sa simo. Da kaya maka-sightseeing na sa. Hindi ka naman kakaiso mga sinion. Ligwa na kami. Date kami na din sa lakyan sa Goa. Ang banda-banda, wala na daw? Okay, hindi mo naman naksunarik. Hindi ba pwede? Hindi ako kasi may banda-banda na nga nagamo na nagwa si Papang. Da ka ng tanaw. Hindi ka kay bukas. Lagi ng moonlight. Ang moonlight bukas. Bukas niya. Actually, ang moonlight pwede din. Quarantine Oo, ati wala pa ng gano'n transaksyon sa probinsya. Wala pa gano'n eh. Transaksyon na ang mga kwandiyo, ang mga nasudlan, pwede na Papang na, masudlan yun na sa inyong mga OFW na kung may special talks sa tunga sa province kag sang owner na.
Pero, ari pa ang days in, Julio? Ha? 990 lang ko kada adlaw. Ang ano? Ang days in sa tabok, di lang ko, Dutelo. Pila? 990 lang kada adlaw. Kadadlaw. Ting ang kuan, mahal ang kundo, aw? Aling ko, Dutelo, mga sugay sa kalibo. Okay. Ale? Ara na sa sa 1 na 190 ana 990 may libre pa ta masay. Naman sa moonlight din eh. Moonlight? Ang moonlight para sa likod? Ano na sa kilid ya? Skilled moonlight? Wala din now. Amin na daw man 350. Kuha na ya. 3 hours, 350, pila? 150? 3 hours? Ate, matabunin ko tag 3 hours. Bago, sir. Di ka naman dito kwarto ako. 3 hours, pila? 150? Additional 50 sa another exceeding hours? 280 ang 3 hours. 280. Ito may discount na nagari guru eh. Ganiti kung damo-damo sila, may discount na rin gusto mo, may free pa. Kasi siguro dyan na matabo, among yung mga guru matabo na kung wala naging mga guru sang kuan, mga komodar nga hotel guru da, ano? Oo, among gina matabo ako sa direct. Pension house na naguro ka na, mga motel, lodging house, mga lodging house. Actually, ang sa Bacolod, dala, pension house to, ang subong nila nga gabi, oh. Pension house okay pa na, pero lodging house, ito sa uli guru, magkatuagi man na guru dyan? Last resort na lang naguro ang pension house, ang lodging house, gari last resort na lang naguro. Tama ito, babi kinasaga, ito interview ni Action Art kay Vice, bala? Kung wala naging man sila, kuwanti, lodging house, pwede naman na, isa ka tao na, safe pa sila. Gani man. Sa isa ka lodging house, 2 ka tao, kaya lagko mo ng kwarto mo. Oo, lagko mo ng kwarto. Importante nga may pangwaya lang sila, ya. Gani, may tulugan lang sila. Parts ang ila siling quarantine period. Oo, man. Dali kayo, pwede rin din naman ipapang from sila ito, ano ba? Bacolod? Bacolod eh. Gani. Magani ko magkato sa Mambukal. Magani ko magkato sa Mambukal. Pwede Malapuha kami ito sa cellphone. Magani na. Ato nang nabilin sa Gwa. Dami harap pa da, standby? Ari lang din sila Japan sa Gwa. Jutay naman lang sila, Jutay naman lang sila sa direct. Ayo naman ang iban. Sa amat-amat. Ang mga taga-province, harap pa daw? Ang busway na naglakat na kay Timay Sulugaton to, ang bilindri mga 3 ka officer, Goroneca Province or personnel, and then taga-provincial health office. Yung Sulugaton to, marikta to sa airport ang bus to nila? Ato na, pabalik na to siguro. Airport? Balik naman? Lain naman to nga hotel actionary kang katuan nila. Nga may kwadro, may aeroplano pa, karon las 10? Hindi, subong 9:30 alive. 9:30 na. Ikaduha na nga ba? Sigurado ko may atomatugro sa Bacolod pa? Yes, meron naman ito Bacolod. Ining gabi man. Tila ba labang sa Councilor Ising, ato na to man sa kuan? Sa airport? O to linya ni Action John Diaz, no? Posible si Councilor Ising sa Langga, dito na guro sa airport sila, ibalik dyan. Kaya ang bus ng province, nagbalik na ito siguro, kaya mayroong plano manugpa man sa mga gabi, nakaupa ka guro Action John? Yes, actually, right, no? Exactly. May manugpa karon nga gabi, manuguro nga, sila siya matu Japon, ang nag-facilitate, no? Sino? Sising? Ari si Councilor, actually, right? Councilor, confirm mo na mo, nakaabot na? Nakaabot na Councilor ang second batch? Wala pa. Nagkami ka na delay ko ng flight, mga 11 o'clock po ka na mabot. 11 p.m. pa. So, ara, nakabuda? Ako, nagkakita na mo ng 60 paligay na subong kumapalagin sa airport para magtugat sa kapit sa pag-detach. Meaning, Councilor, ara na sa mga pension house or sa mga health quarantine center ang 63? Yes, kung makikita na ako, pag mag-out ng mga pension house, kumikita na rin, dito na ako mag-ikita, mga before 10 p.m. tonight, dito pa niya ako natin ko na timing lang, hindi na delay ko ng second batch, kaya nakapalik ang bus ko, kaya hindi pa magong kami sa after dinner, timing lang yun nga, after dinner nila, may nagpapagubot ng mga hotels, mga sutra natin, pasado na sila. Okay, pasado na. So, importante pastar na, no? Kati Councilor lang sa second batch siya, may ara naman pa nga, katuan ni sila? Ito pong pinapadala. Ito pinadala na ako. Ito kapay mga pagpagdepende. Kaya kabilo, ang expected?
expected mga pila mga the same Japon? So, di ko mapuno na siya. Expected natin almost the same for mga number 8. Okay mo na delay kaya tipon kinila nga para ma-maximize na lang, no? Yes, kasi kailangan na maximize ang flight. Councilor, matihan ka sa Action Night Patrol po na ito sa Action Eric. Reminder na lang, Councilor, no? Sa iban, pag ito na nga nag-monitor, kita mo OFW, nga I think nag-monitor sa aton, anong in-instruction sila family, kinarit may katuan nila, bala, o may gusto sila ipalabot? Magabi, Action Eric, no? So, namontan ko lang mag-TV. Ito lang yung message sa akin mo. At bago yung cooperate lang yung action din yung mga quality officer. Sinatin para sa ito. Kaya pag-ilig ko ito lang sa akin, kumulo yung direct. At ibigin mo, ibigin na ba ito? Hindi na magalaw sa ito. Kung yung action na ipagawa at mga gatin, no? Dapat na-explain din maging sila. Pero pwede ka lang po, makapadala sila ang mga OFW at yung pwede na yung usual. Kaya sila ang pagkakapagkakot. Pwede kayo pagpagawa ko natin ko ito mag-alaw. Part na sa akin at security. Pati sa security na observe, no? Magpahigit na mga insekto kita para sa pagpuli nila sa isa, no? Matadagwa pa sila, nagpita sila. Everybody wants to get the community. Okay. Councilor, halong, thank you, Ged, ng gabi. Salamat na gabi na gabi. Actually, si Councilor is saying in diretso ko tawagan, no? Kay... Ato sa mga sa Silay Airport? Ato sila sa Silay, kaya lahat siya akong input, na may mag-abot na dyan, hari na kami sa Silay. Katapos sa delayed naman ang flight. Las 11 naman, mabot? Las 11 naman. Kaya ginapapuno, ginila, actually, no? Ang aeroplano, ginapapuno. Gid ko na, halos pa na mapuno, no? Oo, okay, para ma-maximize mo lang. Uy, tanan naman lang. Ang importante, seating capacity na. Huwag siya may matindog lang. Oo, amo gina. Kaya total, amo na giman ang gwas na mo. Yes, amo na. Hopefully, amo na ganyan ang bali, Councilor, siyempre yung tinaga. Hopefully, maintindihan sa mga OFW nga sa Tabo Subong, no? Gani. And naman ang pinakaulit natin yung sitwasyon live report sa Gyapon sa may area sa Golden Field sa may Barangay Singtang Airport sa Radsang Bacolod. Karoon ni Kabiyak Surik. Tandaan sa tamakasyon nga isa man sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tunlawa sa mga paguyang o kung napagnubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kulon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa tunlawa sa may dako nga papel sa pagbaba sa aton naman immune function. Ang dapat imon simple ginamang mga kagsyon pabaskugon kagpasan nyo gona. Ang inyo naman immune function pagi sa ano-ano magamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Sino na pa rin makaksyon ng makalasong Super Fiber, hindi mismo mahimo makal sila naman ng klinika sa Life Extension Clinic na amtang dra sa GA7 Building tapad lamang sa DHL mga kaksyon sa tumato sa Dangalong Burgos Lacson surad sa Bacolod. Mga kaksyon na ang pinaka-dito nga sitwasyon karon nga gabi rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan, live report dira sa Golden Field Commercial Complex sa diin na ara dira ang Condo Hotel dira ginhouse ang 99 ka mga taga Negros Occidental, no? Amo na bla pirmi ang appeal sa gobyerno lokal kag sa atong sininga probinsya, syudad kag probinsya sa mga OFW naton bla hindi tanay magpaiya-iya ay. Ang importante di nga nakaabot nga mo sa lugar ninyo. Kag ano ang ginaayo sa inyo sa gobyerno sa syudad kag probinsya, please tumanon ta lang. Ibud lagi na mag-share kwarto haw. Aircon mo na, lagpad mo na ang kwarto sa kundutel. Tinabing ining nabilin nga ara pa sa sagwa, hindi ka share, hindi sila mag-share. I mean, gusto nila magkuha sa isa ka kwarto nga lain. Huwag na gani kwarto, huwag na gani hotel nga bukas. Ibud lagi, tig-agit, hindi tayo na mapaiya-iya bla. Inchindihan na, lablanay. Gari-gari may arak ija kung isa nga ito kabudlay, ispilingon. No? Kabudlay, painchindihon. Kaya pa iya-iya mo. Sa buong nga simpo, hindi ka na magpa-iya-iya, hindi ka na nga-imo lang yung gusto matuman. Takos kag dundumonyo, nga ang dapat yung tumanon, una, ang apilar sa syudad kag sa probinsya mo nakasimple.
Kita mo ako kwarto nga mag-share gilang kamod nga duwa, hindi ka pa yung gusto mo mangita kag isang lain nga kwarto, kag imo gid kwarto. Tiabi. Ano nang effort sang probinsya, sang syudad ba pa iya ka pa imo ya? Sa mo nga problema ka pandemic sa mga natubang sa tanan. Ang tanan daw magkalasungi sang makapauli, karon ka nakapauli ka na sa lugar mo. Nakapauli ka sa lugar mo di sa Negros Occidental sa Bacolod, kula na magpuli sa Balay Murikta. Kaling kati may mga protokol pa nga dapat ka mo tumanon nga ginapangabay sang gobyerno sa Bacolod kag probinsya. Tamo na sining ko blaliwaton ko hindi tanay magpaiya-iya, hindi tanay magpasino-sino blanay. Nga daw feeling amo ka, nga daw feeling nanong ginapamatsag mo sa kagalingon mo. Ang ginastoryante COVID-19. Kung magpuli ka sa balay mo, hala, pag gusto ito tulog sa kwarto mo. Kung susubok ko chimpo, share lang kwarto, aircon ba na? Ari man mga tao nga, kabudla ispilingon, may ara mas kalibutan nga ila. Kung ako sa probinsya na, kung di sila magpalati, tala, da ka mo tulog sa gwa, da ka mo palamo, kag patunog. Kaya tagaan ka mo sa lugar nga maayo, aircon man lapad, taginayo mo lang share lang sa kwarto. May iba nga dyan hindi mag-share kung gusto nila magkuha ka isang laing nga kwarto. Ano pa itong sabat sang isaw? Nakasarama ko yung magbayad, tikita mo lang na. May mga tao ganyan nga budlay ispilingon kag kabudlay inchindihon. Ang report ni Action John Diaz sa ginadulong sa Kalman sa DTX 500 capsule. Para sa kompleto nga management ng Liberty Talks, magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compounds na nagatilo sa ato nga dugo kagatay, iniman ng mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Kung si idol ko pa o Jor Limor o Taner, ang hindi magsugot isaylo si eskwelahan idol. May gruto na ibalik to sa ibalik sa toad sa kwan. Ibalik to sa eskwelahan. Para maka-angkon mo sang lamok. Ay, oo. Budlay ka dyan, no? Tig-agit. Digid ka chindi, Panatara si classmate ko Marly Dolido Magallanes. Sakay Inday Rodora Togle. Sa Dubai, ara si Cheryl Dulaca. Valencia Kenneth. Nonoy Tamayo Jr. may gabi. Sakay Lisa Joy Ilon Amoroso. Barry Colodo Itorsaita. Sakay Police Major Jovel Sidela, ang hepe sa Station Number 1. Ga monitor sa aton. Si Bobby Munoz and family dira sa Talisay. Si Charmil Bantilio sa Kuwait. Si Rachel Panagiton. Paglaong Village, Barangay Masilingan. Ara si Madam Bernadette Lacson, monitor gid. Si Mark Miranda, Jeff Hilangre, sakay Rona Rihida Trava and family, sakay Randy Garcia, Sir Edwin Penada, Heidi Lopez Bawi, retired Police Colonel Placido Hintolayo and family, Mr. and Mrs. Jordan Calves Pamposa and family, happy 47th birthday and 25th anniversary sa akong son-in-law, Edward Biterbo and Robbie Ann Biterbo. Love, Mami Bernadette Lacson. Sakay Madam Marjorie Bolontati and family sa Gardenville, sa Florenceville, Barangay Panocoy dira. Sakay Manong Mario kag Manang Linda Berdifrado. Kapamati kami dito tanan sa shopping, Tubang Brigada, Bulgis Etri. Alin kay Jorami Balki ang Panamya. Christian Roa may gabi. Totoriston Saldi may gabi da.
Sakay Bolivar Oderio Mars. Ebony Botser sang Germany, Heaven Heaven. Jeneline Castro, Jose Mongcal Turilla. Sakay Lin Ay Garcia Pau. Julieta Guanzon Buenaventura. Sakay Jocelyn Arecibita Ulak. Sakay Malin Pastro. John Guanzon Benaventura. Sakay JL Rivera Huplo. John Guanzon Benaventura. J. Karam. Sakay Virginia Pedrosa. Sakay Jojelyn Discotido. Arto Yuduka. Tita Bibing Severino, retired police captain Dingdong Severino, Wilson Tihidor, kay Kumari Rowena Jupenes Baquiano, sakay Bong de la Paz, sang Victoria San Family, Silin Holmes Inting Bimoso, sakay Chai Martin, Ray John Tan Villalun, Denzi Juan, Keeper Parsley, Rolling Guarino, Ray John Tan Villalun, kay Nonoy Gimapang, Rodney Hiniti, kay classmate Tess Norico Isidirio. Wow, may gabi dala kay classmate ko Tess Norico Isidirio. Ka-monitor Glisato, no? Iboni Botser sa kay Wilson Tihidor, sa kay Trident Calvo Ispadera, Marian Hinovea, Annalyn Hudivag, Kim Rosalina, sa kay Mailer si Kenya Cañete, Mel Franz Carmona, Orabat Christine, sa kay Dayan Panis Castro, kay Himela Magaluna Borniso, Raul Antiporta, Julia Tamayo Peruelo, gapaurok-urok ito, Salvador Castañeda, Marcos Alibio, Joseph Pedro de la Cruz, Michael Van La Chica, Lilia Taton, Kagramon Taton and Family, Raul Antiporta, Connie Delfrado, Oscar de la China, comparita, si Agustin Barayoga, Peter Diquinya Kabuay, Anabel Garcia, Totoray Tayhupon, kay Paring Keto Sagay sa Tokyo, Japan, Raymond Agaton, kay Idol Christopher Redfield alias Ninyo, Alien Transporto, si Marijo Carmela Bali Talisay, ka-monitor man sila ni pari Oscar de la China, sa kay Peter Diquinya Kabuay da may gabi manong email kagay manang ni Lida Lopez mayang gabi igit, Ana May Rivera Huplo, Nelson Magbanwa Jr., Gary Lake Manzanida, kay Kagawad Noel Libuon, ba Puertes Kagawad Noel Libuon, no? Wag bugtaw kapagle. Uy, si Kagawad Carlos Buboy Cabalo, araman, ba dumahuya man ta ba? Saka may kuan pa ko nagli kay Kagawad Noel Libuon, dumduman ko. Sige, wada, ipakuha lang to, wada. Sa kay Gary Lake Manzanida Lisa, John Bilonyo, Veronica Valiados Ichao. Pretty kag John Mahilo mo, paurok-urok. Si Ronnie Sidayon Gordon. Si Ronnie Sidayon Gordon, araman ka paurok-urok. Mas to Ronnie Sidayon Gordon. Salamat kita. Kay Kagawad Peter may nobli, ara mas si Kagawad gali ka kuan pag bugtaw po si Kagawad Peter may nobli gali. Wad ba kita da? Ala na balis boy dayo kag Felix Gar mga tamis boys niya. Ga-monitor sa aton. Salamat gid sa inyo dira nga pagpaurok-urok. Si Sunny Boy Paladarda may gabi gid. Tamya ko lang ugangan ko sa barangay Nanka, sila ni Mamang Elsa kag Papa Jean Misaira, gapaurok-urok sila halin kay Sunny Boy Paladar and family ang Panamya.
nagapaurok-urok gid sa aksyon Night Patrol Program. Sakay Apayart Joseph J. Sir, may gabi dira sa imo. Para sa gali sa Santa Barbara Heights, Iloilo. No, si Apayart Joseph J. Sir, musta da? Along da, basi kung magawa-gawa sa balabada para nga layo ka sa kwan sa COVID-19. No? Balik kita sa atong sining pagbalik. Dugang magsibalita pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Ang ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Good night, ka. Gusto ko pa, tsempo ko, alang-alang na. May gabi dira sa kay de Richel Galoyo, sa kay Tess Norico Isiderio. Salamat gid mit sa mo pamati da. Kay Aristocrat, sa kay Trexie Bila Vicencio Rama, kaya pamati pa sa ito, no? Sa kay Kumari Rats, kag kay Kumpare Rami Miliana. Salamat gid sa nga buylog kada gabi, no? Kay Rex Mas Bacolod, taga Police Station number 6, kay Toto Alexis Wing Torre. Mayang gabi gid dira sa inyo, ano? Sa wala ko malawag, sorry gid. Damo-damo gid ang gamon nito sa itong kada gabi. Hindi ko gid maubos ang atong sininga panamya. Kay pari June, kakumarita Ronaldin Solinap sa RG Sol Roofing dira sa Carlota. Happy listening. Arnel Benares Jr. kag Arnes Benares Sr. may gabi dira sa area sang Barangay Alis. Albert Caloy Tanchado, kung kay Albert Caluoy, kag kay Inday Yuni Bilaong and family. Pati si pare Peter may obligan ka monitor pa. Kay PO3 Frank Francisco and family. Happy listening gid. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag isinipanon Action Patrol program kita magkatakop temporaryo. Balik kita buwas Martes, same time, same station. Kay classmate Veronica Trusio, kay Sil Marie Severino. Ato sa mga patrol, yun at reporters in action nga barangay ko sa Action John Diaz, Action Papan, Action Tao, mga itong piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Narmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT Expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Turok Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back Security Guard Rene Cordova. Sa kasama station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, inyong lagad, Anchorman Action at Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng siling adios. Amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes pagtulog, pagpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilo ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.